Tu habitación te espera. La cama está muy bien. La lámpara, el tapete y La almohada lista está. Se administra por monstruos que te tratan muy bien. Brindamos un servicio que te va a impresionar. ¡Sí! ¡Bienvenido! Ven al Forchester. ¡Bienvenido! Ven al Forchester. A comer. O al cenar. Galletitas ellos. El registro empieza aquí. La aventura empezará. Bienvenido al Forchester Hotel. Funela despertador. Señora Forchester. Señora Forchester. Señor Doll. Hola. ¿En qué le puedo servir? Necesito que me despierte a las 12 sin demora. Por supuesto, señor Doll. Tenemos el mejor sistema de despertador de cualquier hotel monstruo. Y helo aquí. Señoritas. Gallardo. Hola. Gallardo, por favor, muéstrale a nuestro huésped tu canto. Claro. ¡Wow! Eso me despierta seguro. Ahora, a las 12 exactamente, por favor. Muy bien, lo programo. Cuando el reloj haga ding dong, Gallardo sabrá que es hora de... Y no se preocupe, a Gallardo no se le olvidará. Espero que sea cierto. Pero Gallardo, ¿hoy no es tu día libre? Sí, lo olvidé. Pero ¿quién recordará despertar al señor Doll? Este es un gran problema. Bueno, tal vez tú puedas cacarear, mamá. ¿Así? ¡Qué rápido pasa el tiempo! Oí la alarma, señora Forchester, pero ni siquiera me ha acostado. ¡Oh, no, señor Doll! Solo practicaba mi canto. Bueno, podría hacerlo más callada. Por supuesto, señor Doll. Realmente necesito dormir. Dulces sueños. Bueno, ya aprendió a cacarear. Lo hará muy bien. Voy a visitar a mamá. Ya sé cómo cacarear y cantar, pero ¿cómo voy a recordar cuándo debo hacerlo? Cuando necesito recordar algo, mamá, solo repito una y otra vez a mí misma. Tal vez te puedas decir, cuando oigas el ding dong, es hora de... ¡Excelente, Phoebe! Solo repetiré. Cuando oiga el ding dong, es hora de... Así recordaré. ¡Ay, gracias, Phoebe! Es perfecto. A ver, cuando escuche el ding dong, es hora de... ¡Hora! ¡El té! Es hora de... No, es hora de... ¿Qué? Oh, sí, ya recordé. Eso es. Oh, pero ¿y si se me olvida otra vez? ¿Qué puedo hacer? ¡Ay, qué gran problema! Isabel, juntemos nuestras peludas cabezas y a pensar. Lo que necesito es otro plan recordatorio. ¡Lo tengo! Necesito que alguien me lo recuerde. ¡Fargus! Sí, querida. Fargus, ¿podrías recordarme? Cuando oiga el ding-dong, es hora de... ¡Claro que me acordaré! Solo ataré un moño en mi dedo, así es como lo recuerdo. Pero, ¿para qué son los otros moños? Son para
No me acuerdo. ¿No recuerdas? Podría ser un problema. Que alguien te recuerde que me recuerdes. Claro, es un plan excelente. ¡Elmo! ¿Sí? ¿Crees que puedas recordarle a tu tío Fergus que me recuerde cuando el reloj haga ding dong? Es hora de... Muy bien, tía Funela. Muy bien, tenemos nuestro plan recordatorio. Espera, ¿y si no puedo encontrarte? Ese sería un problema. ¿Sí? Mejor encuentro a alguien que te recuerde, que le recuerdes a Fergus que me recuerde. Pero ¿quién puede recordarle a Elmo? ¡Come galletas! Sí, ¿qué querer? Necesito a alguien que le recuerde a Elmo, que le recuerde a Fergus, que me recuerde a mí, que cuando oiga el ding dong es hora de... Yo poder hacerlo. No se te olvidará. Por supuesto que no. Yo tener plan para recordar. Sí, solo necesitar galleta. ¡Oh! Sí, cuando ver galleta, yo recordar. Perfecto. Y resulta que tengo una galleta justo aquí. ¡Qué bien! ¡Qué bien! Saber, tal vez poder ensayar plan recordatorio ahora y ver si funcionar. Buena idea, come galletas. Gracias. Ahora, Isabel, ¿podrías imitar la alarma del reloj? Ding dong. ¡Galleta! Ahora yo recordar decir a Elmo. Permiso. Dampi, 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 dam. Oye, Elmo. ¿Qué pasa? Sí. Ser hora. ¿Es hora? Sí. ¡Tío Fergus! ¡Tío Fergus! ¡Tío Fergus! ¡Ah, tío Fergus! Sí. Tío Fergus necesita recordarle a tía Funela que cuando tía Funela oiga el ding dong es hora de... Para eso era este moño. Querida, tengo que recordarte. Cuando oigas el ding dong es hora del... ¡Claro! Ya es hora de levantarse. Buen trabajo. Bien. Ya son las 12, señora Forchester. Señor Doll, solo practicábamos la alarma. ¿Practicando? Pero me despertaron. Prueba de que fue un gran éxito. Bien. Pero debería dormir un poco, señor Doll. Se ve muy cansado. Sí. Eso es lo que trataba de hacer. ¡Ay, nuestro plan recordatorio funcionó a la perfección! ¡Gracias a todos! De nada. Ahora, solo hay que esperar a que el reloj... ¡Oh! ¡Ese fue el ding dong! ¡Es hora! ¡Come galletas! ¿Dónde está Come galletas? ¡Oh! Mejor le recuerdo a Elmo yo misma. ¡Elmo! ¡Elmo! ¡Oh no! Oh, tendré que recordarle a Fergus yo misma. ¡Fergus! ¿Ve? Oh, ¿dónde está Fergus? Oh, no tiene solución. ¿Qué está pasando? Tengo un gran problema. Mi plan recordatorio falló y es hora de despertar al señor Doll. Es una catástrofe. Mucho más que un accidente, más que un resbalón. ¡Ja! En Forchester catástrofe, hay que arreglarla pronto, profe, para dejarla catástrofe y que no dure más, profe. En Forchester catástrofe, y todo es un desastrofe. El timbre hay que tocar, profe, y pronto alguien vendrá, profe. Catástrofe, catástrofe, es una catástrofe. Catástrofe, catástrofe, una catástrofe. Catástrofe, catástrofe, una catástrofe. Es la catástrofe, una catástrofe, la gran catástrofe. A todos se les olvidó recordarme que cuando oiga el ding dong es hora de... ¿Y ahora qué voy a hacer? Pero mamá, ¿no necesitas que te recuerden despertar al señor Doll? ¡Ja! ¿Te acordaste tú misma? ¿Ah, sí? ¡Tienes razón! Sí. ¡Lo recordé! ¡Ah, Phoebe! El repetirlo sí funcionó. Despertaré al señor Doll. ¿Ah? ¿Qué? Me levanté a tiempo.
Algo en este hotel aparentemente funciona. Le dije que teníamos un sistema despertador perfecto. Ah, ya veo. Oh, pero necesito que me despierte otra vez a las 4 en punto. Nos vemos.